ташта, суда, тауда, агашта, орманда қайда да бардыла. Адамны әм ұлы байлығы халқты. Адамына насыбуа адамлығыды. Бізні бүгін сөзіміз бір оғырлы адамның үсінден барлықты. Қаллайды бізні заманны жігіті, аны үсінден бұ беру айтырға күрешір деп мұрат етебіз. Герюкланы азнаур. Аны бұла байламлы, аны иги танығалла айтадыла. Азнаур кесі де бізні бір қауым соруымызға жуап етеді. Латабыз бізді құнлы адам болады. Анабыз хубил адам болады. Анабызны анасы герюклы адам болады. Ұлла табызды өлтіргеннен сонра, алайда не болған етсе де Ұлла табызды өлтіргенет келе құрдықта. Аннан бұл жаш шығыла, қыс шығыла, халқы өш деп жашы, сатанай деп тақызы. Екішігін де алып, анасыны әжілеге гілашық деп, ма шақар болған теле де әжілен сатты деп бүлді айтып тұрлады. Алайға қачып келген, ексеп ішігін де алып. Алаңында өлтіріп қоймасын да деген. Айда тұрғанды да әжіледі, сонра таш көпір құрыла башлағанда, алайда адамға үзәселесі башлағанда, Гиләштен таш көпірге келді. Өлгенде таш көпірді халқы өшіне қарта таматасыды ол көші. Қазақстанға көшіріп кеткенде сонра қарта тама Қазақстанда ұшқан. Аннан да да қайтып келіп таш көпірге түшіреміз. Алайда маған қарта табы үйіне түшіп, алайда жасап тұрып, аннан мен бірінші Қараша шаһарға көштім, аннан Москваға. Бүгін де үйдегім жасағаным Москвада. Кесімі ішіне Рау есірасы деп анда іштейінді, бері маған Зеленчукский гесіне ішлетмейін тонап баштаған заманда, барда сен бөлінің деп алайда алайын жараштырып, анбыла Бұлайда депутат қайдыла да жашта теңдерім жарышып. Ама қала-қала кеттім бұлайда. Шеккес шақарда үйді алғаным. Бүгін де үйдегімі жартысы Москвадалла, жартысы шеккес шақарда. Бұл туған заманнан бері ішке жарашырға адам етлай. Башын тұтарға, о заманда, сәбі заманда оңнақ, қайдан кішіне құжынна қарамай, ішлеп, баш етіп, о заманда оң алғы еді, қачында. Өсті кетті Азнаур ұлы жаш болғанда, түсін айтайық, игі ішледі, башын тұтты, түсін айтыға керекті. Боз имуществадан Азнаур ашып, садиклеге, школлаға, дүния бұларызат ашыға жойғанды. Аны мен айтмасам да милет көріп тұрады. Азнаурға алай айтқалы бір жерде. Азнаур, сен бұлай бір нек неметесе, қиыныңе нек бересе, бұлай бір ашқан дегенде, амен сабилеге бермесе, мен кесім саби болғама. Азнаур депутат болған заманы керді, аннан да күшті милетін сақлады. Аллах разы болсын Азнаурға, Аллахтың разылығын тапсын. Мен алай айтырға болғама. Азнаур, сен милетке, Қарачайла, тау милетке, малқарға еткеніңе бір адам дейт алмаған дейді. Жамағат деген бек ұлы мағанасы болған сөзді милетімізге де, түрк милетке де. Жамағат деп бір қауымып сатты, ол діншіле де айталла, ол жамағат деген сөз әліне аты да бар, бұлайда ма бүгін күнде үшінші жамағат құралды. Біріншісі Малайда, ол Чегет бауырда, тапқырлар бұла ұлы несі де болған, суы да, канализациясы да болған шақар орнында алай бір әл болғанды. Алайы бір кере қырылғанда әміна тиіп, аннан кетіп, алайда кішіде жашамай тұрған бір талай бір жыл болған. Арттан Тимурлан алалағын қырғаннан сонра ол құстак-құстак тауладан жиіп, қарча Мабылайға келген еткелді. Жамағат деп Мабылайға орын алғалы. Мабыл таштан арысы Мабылайда ол жамағат деген әл болған. Жырда бартта бізге бұйырылмады, мұқыны бұдайынына шығады. Мала ожаны мұқыды. Малайда бұдай сәбіп, тары сәбіп, арпа сәбіп, аннан ашап болғалы. Сонра мұныңа салғанымыздың мағанасы
dünyaya belgili poetimiz vardı, Lermontov. Hamanda istorikli andan келгенде, мындан келгенде тersine айтып, бизге аман болган доладан, бизге түрлү болганды деп алай турганда теңлерим менен жыйлабыз да, культурный автономия дешилген саатыбызда. Жашлар бадан бизге аманда болмаган, түзүн сүздөн жазганды, бир миллеттин үстүндө жазмаганды. Муну дүйнө булайга конак да келет, тыш кралдан да, Россиянын ичинен да ала келген саатта көрө туруп, бир-бирлерине бере турчуңар деп мол иннетти салган. Ташты алып, ким салган эсе де биз катышмагалай салган экен интернетке. Сонра ол барына да белгилиди. Пятигорскийден, Кисловодскийден, Эсентуктан, Железноводскийден, Лукавмин группадан автобусла келген эле Донбайга. Аланын маршрутларында мабылайга карап, кайтып, керти булай неме болгон деп кайтып кетели мабылайга. Биреуни үсү биле, биреуни жарсуу була. Кесиген асып излемеген аллай адамса. Мында көп миллеттер да жашайды. Баары да сени сүйгөн этели. Сен алабылада игисе ол игилигиңи мурдору калайдат деп келет көрүңө сени. Мен Аллахты бирлигине инанам чың биринчи да. И аны була билген этиме ар бир жанды да Аллах жараткан. Бирөөнү түртүп, түз айттың, бирөөнү түртүп, бирөөгө аман айтып сеники болуптурсу. Мен айтырга күрөшкөнүм барыбыз да бу дүйнөдө карнашлабыз, аңга көрө жашайык деген. Бир бирибизди түртмегели, бир бирибизди неметмегели. Бир каумдар аңламайбыз, кычырып-кычырып да башлайлы. Сонра ал аңлары болгон адамдар ар милетте да бар да. Аллайлары аңлап, артта чакырган деп, сени бу сөздү айтканыңы ненесинин маанасын аңламаганлар айтканлар, ала түшүнгөн көп калды болма. Бек түз айткансы деп. Энди ол аңлаган адамдар ба, бейге аңлашабыз бир-бирибизди. Ар кимде кесини бар да, иги заты, аманын да бар, игиси да бар. Милет болгон жерде нести болгон керек да. Ошол себептен биз бир кишиден айрылып, биз жулдузбуз, Аллах бизди дүйнөгө биринчи жараткан деп биз айтпайбыз. Баарыбызды Аллах жараткан. Качы нерсе да, кими о жанда жашай келген, кими бу жанда жашай келген, кими андан келген, кими мындан кошулган. Бул Азнаур Гөрүгөп деп алайда мен муну көрдүм. Кимди бу деп ушагул адам. Ол бай тири адам болгону белгилүү. Азнаур жаш адамдардын ичинде да айланып, биздин чаланын ичинде да болгон, кайсыда да болгон, жердин үстүндө бул жетмеген жерде болмас. Ол ичинде кое алмаган себептен ол сөзүн булай болгон ич адамга бетине айтат да. Ол бир бирле деп проблемалары болгон. Аны Аллай Азнаур алай булай деп 3-4 көрө мен билип муну оппозицияга чыгардылар. Мага жаңы президентибиз келген. Аллай керти жаш адам. Грамотный. Мени да көргөн, билген адам болгон да мага бул президент. Иши да нешти Аллах сен айтсаң, алына токаны була барат. Бек акыллуу жашты. Колунан келген Аллай жарлыга да негеде карарык жашты бул. Бир миллетти бир анадан, бир атадан эсек. Биз Аллах бизди аңга кайтарып, ал эси бизге. Биз мага муну тута билсек, Аллай билле мага Азнаурду көп. Намёткалар бурда көптү. Милеттин үстүнөн, орамдагыларынын, ал жарылардын үстүнөн. Азиядан келгенлерин узатта сиз да болдуңуз. Нэнч адамларды бел көчүрүп, оорулардын затын үйлөнү тебиздеп чапканыкта. Алайда бир талай семьяны устроить эткен экен. Азнаурду күчү биле. Аллах көрүп турады. Ким неткен? Азнаур кимге негилик эткенди, калай кимге болушкандан да Аллах билет. Бир анда да риу айтты, аны түз айтты. Атланы затны нени да айтты. Аллай алан да бу табы байланат. Бу прямой черти чистокровный карачай адам. Миллет деген тилин саклаган. Миллет миллет болушуң аскер сен кимден деги билесиң аны? Тили тас болду, миллет тас болду. Мели миллетти тили бардан ол миллетлик туруп турат. Ошол себептен бизде ол немеде барды? Уллу жумушту ол тилни сакларга, жазарга жаңы словар этиле турат максатта. Теңдерим эте турат. Мен да болушам алган адамда иштерим, Малкардан да жыйганым да, мындан да, Америкадан да, Турциядан да эшкен сөздөрүмдү жыйып Абуквага бизде словарыбызда бир сөз жокту. Жаңгыз жерден чыккан Ханс Терек дегенле де атлады. 140 ат бар Абуквага. Аллай бир неме тас болуп турган тилибиз бар. Ар зат чыкты дүйнөгө бир зат мабылай курулганда аңга ата тап барган келди. Биз ата тамаган. Мабу
Kazakistan'a köçürüp ketken zamandan beri aylanıp biz atayallık türbüz. Ne çünkü desen biz kesimiz çukunu çaratmayız biz de. Çukunu etip çıkarmayız biz. Kral çıkarat, kral kesçe. Angliski tilde ne de Fransuz tilde biz zaten endi eresi kesti anlap kesimizin tilimizden ne kayıtmayız biz zaten de köşe turla da. Bek tüzdü. Ne kayıtmaz da gerekti? Orus tildi. Oruslar onglu. Dünyanın başında bir millet yok nasıl ki. Teyri adamı da baytama. Erlukta eriyor. Ciddi de ciddi. Akıllı da akıllı. Biz ne Allah o Allah ol milletle birge yaşatan. Biz git artıksı da bir karnaş da bulup dolar. Kan karnaşlarımızla la biz ne. Terenge girip çıksak biz ne alayda çok. Prezidentimiz Putin onu kaydı da. Patri Lubova Ruskova vidi Tatarin dedi de. Akıllı adamdı bizim prezidentimiz. Vallahi billahi. Bir tane de akıllı adam. O bilmeyen zat yoktu. Sen annen kara. Lubozat da bilet. Sport desin sportta kirdi. Anda kimden de bilet. Kültüre dedin kültüre vardı. Anda anan da biledi. Politikaya. Dünyanın başın bağrında. Allah'ını küçümle. Biri kesinlikle tırttı. Ben ana. Baba töppet diyorum. Götür Allah. Vallahi billahi. Ana aman aysala. Tüyüşemem ben Allah'la varla. Artıksız da anladın. Ana karşı var düşkülle. O kralın ruhu Allah Allah. Malay gütçe de ulu da. O kraldan kim ruhlu ise. Oldan aman ait durun. Sen yun kurgan deyimin ne deyip betini turkustu baydasın. Sen başka kralda bolsan çappalarını sürüyor baylandığın deyip. Köbülün işgeyim. Vallahi bizini yaşlamla. Ne zet etme gelse deyim. Datatsam almağansa, traktörüm almağansa, maşinam almağansa, açam almağansa bu kraldan. O barda Putin demez. Yeltsin zamanda alsağız adım. Yeltsin de beni atlaşan impirtten de giyin. Ma Sorkov Sergey Arturovich deyip. Pevi davenül sosu yed. Burcuk da etme gelme gelsin. Ha, Putin bu kallı kesimizde kerek zatımızda. Barabız, alabız, her zatka da esim bölgeyin çünkü. Kişinin de birbirinden Türkmeydi. Kallaya akıllı tablet görüyor musun? Kalgan milletle birbirlerini bulayın nimet oluyor. Kulturan da tut, sportun da barıtır. Ayranını da et, pişlağını da et, neyini de et. Birbirimiz bunları yaşarız deyip. Kalari politikası var. Büyüdeki içinde de. Sen bir sabini bek suyup birini tutsan, oluyor da bereket de bolluk, uçuk da bolluk. Barında birçe de terserek boğana da uğruşup, tüz boğana da sıyı verip, vay ne metri bir yüzeye cak boğuldu. Ürütesi de üydeğini. Kralda da başkası çoktu. O kral ulu üydeğini. A üydeğini kesin üydeğini. Azese de oldu üydeğini, oldu üydeğini. A ata var, bir boğa gerek. Atalığı dedi. Bardılar. Şimdi barımız da razı etmiyor. Kün de boğan adam da birden cıltıp koyalmaydı. Bir canda Mablay Pusat da çay, kün tüyüp dursa bir canda o buzlap tutat yerini. Çangız adam barında cıltıp da koyalık tüldü bir kere. No. Barına da akırın akırın. Arı bulsa da beri bulsa kimine köbürek, kimine azırak. O tılpuğun da, cılığın da verip barat da. Sağ olsun. Aytama da iyi adamdı, güçlü adamdı. Bunlar tahtamada olsa, kralımız Allah aitse çarçınlıkla tülp, güçlüden güçlü, demengiliden demengili olup barıp da. Allah hana da sağlık verip, ma bu bay kralda, ma bu iki kralda, ma bu gün milletle bak, tatlı yaşap getirge. Allah o toğallak milletlerimizini, Malgarın Karaçay'ında kalgan konşu halkını bağırır da Allah sağlık verir. Minglerle minglerle acılınca aşar Allah nasip versin. Tamam demengil adamdı. Katına varsan bir kere madak et başlılık tüldü. Kesimin başından ötken zattı. Bir kere de tül. Kerti tengdi. Kertir kişidi. İki canı blada. Tenglik blada. Ne canı blada. Adam şanırça, süyerç adamdı. Barımızda süye biz, barımızda ayırıp anı bir türlü köre biz. Ne canı buladı? Hanga aytkan sözünü başına iye buladı. Tınlağın etedi. Es bölgedi. Es bölgeni bula kalmayan, ol tülekini tındırgan etedi. Artına derece ettiredi. Bugün gelip tüvep, bulay dedim de dep, unutup gitmeydi. Ol aytkan sözüm begitken etti. Azor ol için aittı milletke kerti ne kere gelse anayt adı. Rüşün. Men azna ol için de kerti tüsün aytayım kürmegim adam. İşte gen adam ol körüp tat ne tüllik gereklisin. Temreza var aşk Paris bir yaşta işte gen yaşta da malado yaşta. Bir köp işini etedi. Köpürleşt etti, yollu etti, sadik etti, şkollaşt etti. Kompleksi, kalga bir kompleksi etti maladoş yaşlığa. Malar zavur anga razı ol etken zatlarına. İşle açalla ekonomiski, işle kaydem küreşeli. Sağ olsun. Azdavur anga razılığını bildirvanı ayteyeli.
Сагатта бучаш адамны келгенде кубарабайна айтат. Энтте мындан ары, энтте андан да кетер, андан да көп кетер. Азнаур да анышу айтат да. Аллах айтса, быйыл да болган жумуштарын тындырып, мабын эмесин де суробунда. Энтте обыр жылага андан да кетер деп азнаур анышу айтады казактын. Милletine жан ауыртады. Кече күн да чукламай. Калай кетейк, не тейк деп. Мен алай сагышты деме, азнаурду кес Аллах иген болун бизге деп алай сагышты деме. Адамны аңлар үчүн көп заман керекти. Алай азнаур булай ачык адам да. Аны ачык тилди кеси да. Халкыбыз качан да эки бетли адамдан сүймеген да, ачык тилди адамдан сүйгөн. Азнаур Алла эле анан да сөз айтырык сөзүн артка салмай айтырык затын адамдын бетине айткан Алла жашты. Мен аңлагандан. Sonra endi aytqan zamanda Aznavur gijashdi deb qo'ygan. Gijashlar ko'p tili. Aznavur so'z uchun ol kulturni avtonomiya deb Qarachayni kulturni avtonomiyasi deb bizatni qurgan. Ol da alaytinch ish bo'lmas deb men anglaganman. Jurnal acharqada kurashgandi. Endi kimni Aznavurni terisdi, kimni boshqalarni terisdi, chiqmay qolgani bilmayman kimni xatosidan. Alay Aznavurga қарап тұрсаң, дағы да бір затын әсілерге болықты. Бізді ше екі бөлініп тұрған халықта, екі бөлімінде бірге қошарға күрешкен адамдардан біреді. Ола Бегулы мағанасы барды ол затына. Не затын айта тұрама? Сөз үшін бірінші болып, мен білгеннен. Бір 7-8 жыл мұнан алға ілму конференция құрағанды Азнаур Архызда. Мыннан да ол история була күрешкен адамла, Карачайдан да история була күрешкен адамла барып Архызда конференция, эки күн конференция өттүрүп, ол конак үйдө. Алайча ачылган элде. Биринчи Архызга да биринчи кере мен ошол заманда барганмын. Ары бери энди Карачайны азмаз билейм. Азнаурнун хайрынан ол жаннет жерлеринде көрүп, кубанып алай кайтканым. Мен ахырында айтырга Азнаурча милletin сүйгөн жашлы көп болса халкыбызда бейги болгот керти да милletin сүйөт милletine негилик келсе да разы эди колунан келсе да этерге күрөшүлүптү деп мен Азнаурга алай карайм. Аллах айтса мусаатта жашоодо бизди Ресей кралына биргелей келген жашообузда. Мен жаратмаган затлар да барлы. Алайы Аллахтын кесини мактап, сүйсөң динеңи түз, сүйсөң тилиңи тут, сүйсөң ишиңе кумлугуң бардыр, сүйсөң оку. Эмне затты берилип турду? Жаңыз да бизди кырал тамада бизди колу жетпей турган бир зат бар. Мен уланы этерге сүймөйт деп айта алмакмын. Көре турабызда министрлерине, Ресейнин министрлерине башлап, улуу регионуна тамадаларынан башлап, урлаганларны, тырнаганларны тутуп күрөшөт. А барында кесек заманчынын ичине этип койгон иште аны колунда келе ала болмас. Бизде кесибизде да бир сала бир миллет жашайт. Кабардино-Балкарияда кабартыла балкарлар. Сизде тынчты. А бизде кесибизде сау болсунлар, тамадалар Ногайлага бердилер район, Абазаллага бердилер район. Энди кишини көл калдысы жок, биздин районубуз жок, биздин элибиз жок деген жок. Алада ар ким кесче кестерини, культураларын, кестерини, бытларын бардыр алада. Ол тема токтогон, бир-бири менен каршы туруп ол ал жылдардача бир-бири менен күрөшүп турган жокту. Аз мазалай барла, немеле бир удуп бир-бирин ары берет көчкөнлөр. Аланда сатта тамадабызды аңа болбу да акылы да факусу да жетет да аланда ар бирин разы этип бай оруларында турган көшөдү сау болсун. Мен улуу шанама бизде барды орусулай калай будушу эле бара бара кардатта түзөлө түзөлө барады Аллах айтса. Кесилерини жашаган жерлерине Азнаурча сагышет селемеди. Пейри адамы жарсыган адам аз болмок болот деп көлүмө келет. Мен эле ошол сөзүн ала айтып коярым келмейди. Жар карагыз.
неге айттым аны? Біз да енді хар затында бір ұзға біліп барған адам азды. Орта Азияға барға керек болды, қайдан милеттің үшінмен қапар айтырға керек болды. Көп түрлі темала бұла түбеші егазына орғол. Артықсыз да автономияны заман, немесің заманды. Хар іші бізге қошылып, болушыр. Ишни аты айтылырча, иш барыча күрешкен етілі. Көп жылланы депутат болып тұрды біздің республикадан. Бір 2-3 адам әлі. Башқалар да сағыш әте болыр әт, мен аңы ғой демеймін. Но кече күнді сағыш әт. Авозларын айтқалай, бұ бұлай болға керекті. Миллет көбін жілденді. Миллетіні бүшін тындырайық, бүшіне қарайық, бұлай әтейік деп тұрғалла. Бір 2-3 жаш барында. Аланы бірі Азнаур. Азнаур құрмында түл есімде де анда сізіні жұпта да лай бір кесек чик терс қарап неметкен заманларында кечес күні болмайын мұлығын арат барып алларына тұрып қалған мен айтмасам да кесігіз де біле болсыз бір күн мен айтады Азнаур шүкір таулада бір затты көргімі мен келен келіп мен сенің көзіме қоярып түрмедей барсаға сізді вегемен серісіні кегіз атасы чалқы чалған жерлеге елтіп мені таш күбірілі деп. Терен өмірілі де. Бізді бабаларымыз қалай жашағанын танытқан, көргізіп тұрған, ташта салынып тұрған затынан үсіметті да қойды. Ала бүгін бүгече де бізді милетімізді, милеттерімізді Малқары Қарачайда да аны тарихил ала. Аланы іздеп археологла, қайдан башқала табарға керейлі. Аланы Азнаур тарды. Мен Милеттің үсінден последний феникс не да өмірлік тұлпу деп 3 сағатлы жарымлық кино өтемі. Болышқан кіші жоқты. Кесіміз тартырға күрешеміз. Енді барымызда білеміз Аллай шауыр болғанында. Жаңыз Азнаур болмаса, аңа атлап, мен ол маңа болшы деп айтмайма. Ол ішке есім бөлгенін, милетке есім бөлгенін тантырға айтырғыз деймі. Терен өмірліден алсаң да, біздің милеттерің үстінен жазылған сағатта тұз дамлы деп бірінші аннан башлайлы. Азнаур тұз дамлы жашты. Келген кеткен қонақты сағышын етіп, ол Аллай адамды, бұл Аллай адамды алаға түбергез деген жашты. Мен чырт тоғайым жоқ еді. Ма бұл бізді бабаларымыз ата жұртқаза орта болған адамларын бұл алып тербесек, бізді республикадан біз іздеп тапқан 53 адам ұлы жігітіктетіп геройға барғаз, тиешілі оғылла барла. Ол 53 адамды. Бүгін жашауда Азнаур шала оғыллала. Мен манай тұрғыз дейін. Милетіні қайғысынды еткен, кечесі күні да сағышын еткен жашланы біріп та, мен аңа Аллаху Таала саулық беріп, үшін тас етмегендей, сиынды Ұллет келлей мағынша жашарға насып болсын деп оны айттырды. Еріптен Азнаур неттеден танима, бек өңіл жаш, өмірде қыралға іш бер деп барған адам тілді. Іш мұңға келіп, мағар кім ішсіз болған заманда бұл іштен башын алмайын алай жашайды. Кен көкірегі барды, кен көкірегі. Ол көкірекке жауыны да сыйындырады, татақын да сыйындырған Аллай адамладанды бұл. Мабы сағатта Күрешет қолынан келгенше ол общественный ішіле бұла да қайдам. Миллет үшін деп күрешет. Қарачайны Малқарын ішінде де Азнаурды танымаған қазынадан болмаз. Аллахты білген миллет ішінде жүрген, халқ ішінде жүрген адамларды Азнаурды танымаған адам жоқты. Мен де 71-ші жылда Алай таныған едім. Жаш адам шықла болып 14-15-16 жыл болған. Алла жашлы. Азнаур не білекесін танытқанды. Қала атын айттырғанды миллеттің ішінде. Азнаур дүния малдыла, тин байлықла, мал байлықны, екісіні ортасына әкіріп, бір қолыла дүния малыны тұтып, бір жарыла тин байлықны тұтып, екісін бірге қошып бара білген Аллай адам болғанда, бұл қырал түрденгеннен сонра халқымызды ішінде ең бай адамланы бірі Азнаур еді сағатта. Ол бір қауымлача еткен ачқасын құрджынына салып қоймай, милетіме не біле жарайым, милетіме не келіге етейім. Спортта болсын, культурада болсын, ілмуда болсын, башқа милетті бетін шығарған затлада, хар заманда кесі жетіп, бірінші кесі айтып, алайбыла болушылық етіп тұрғанда, бүгінлікте де Аллаха шүкір,
ol su kesini ızına kaytat degen ça. Жылғы біз келгеннен соң 60-лардан 70-лерге барған сағатта, бап сағатта фермер болып тұрады, депутат болып тұрған Азнаур, халықты аузына қаратып тұрған Азнаур. Ұлы көлі де барды, малы да көпті. Алай болса да ол жүрегі тартып, ол таулы қаны, қарачай қаны, берайлан бүгінлікте, бұл жанымлада кесіні, аталы-бабаларынан келген іштерін еткен етті, толы үйдегі, кірісі үйдегі асыраған етеді. Ол балаларды кімін тұшына шығарып, келін алып, яллақ еткен мұратларын Азнаурды жеттірсін. Балаларынан қуансын, туған тудықларынан қуансын. Азнаур кежаштарымыз халқымызда көп қосылар. Бұллай адамла халққа байрақлық еткен, жеткен күнде өрге тұрған. Қачан басуа да бір тұқымда бір атауыл айтылып қалған етеді. Қала айтылады, атауыл қайдан шығады. Тұқымның ішінде оңлы адам болсам, ба Азнаурлары қауымынан біз деп, саулай жүріп тұқымда бұнатыбыла айтылығына мен кіртті іше кетпейді. Бүгіннен әрі жеткен күнде халқына әнтті қолынан келгенше, жылына көрі өрге қопқан етеді. Алай болса да бізді қайт деген жылығы біз келе тұратта, Азнаур бір қуанчыңда, айыбында, қайдан бір қиын күнінде келіп арбазыңа сүйелгені де, қар қарачайыны, қар тауыны, ол да сүйді деп ақылыма мен алай келгені деді. Алайды кесіні қатына барып, аны жүрек жылу іздеп, аннан жүрек жылу тапсаң, жеткен төліліге, өсіп келген төліліге, бұ жолыны барығыз, милетіңізді сүйігіз деп, әнт айтып, көп жаш адамды, милетімізді өмірліп, тас болып, еріп кетпес жетерге, әнт де көп іштетерік деп мен ақылым алайды. Біз таныған, бүгінгі өчені сүйген теңгіміз, керікланы Азнаурдың үстінен барғанда, мен ана аталып Қарачайға жарасылған назым үшін теңгін әскеріні ұрқауын тізгініне қорқа сүйген. Жолушыға тиелге тағына тау қауасы қоштап ішкен қалашай, кішілігі ерлігіне табына менсінмейді, менме деген Қарачай. Ташы сайын, чөбі сайын аңызды, кеш жағыт игілікке жолға, беш тәуелінен беш уақытты намазы қабыл болсын, білек болсын жолына. Амин Аллах. Нәме бүгін Қарачай дек әрі жет, әк аламат жет, алай аны әлілігінен да адамлары, аланы ақшылығы, аланы қонақ ала білгендері, кесірі намысын жүрте білген. Жолушыға әмірі өзден ұлы Альберт айтқалы сатып бермей айранны. Қош жұрық болдайды, үйге жұрық болдайды. Аллай нөмірден бірі бізде біз нәрі күшісілік аны ол Азнаурдың әнтілікті, аны адамдығы үшін, аны кертілігі үшін, аны милетіне тазалық үшін, аны ниеті үшін. Ол бізге жаңынан ашқанды Қарачайды. Башқа өзбілі қаратқан ол бізге. Бүгін аңа сау бол дейміз. Бірінші жар олан тұрсам аңа, Аллах айтып, мен аңа сен атың атаман қоймам аңа кесіне. О күнде жетті, Савида туды. Біз аңа Азнаур дедік пе атадық. Маға жанымда ол тұрады алтын бала шықты. Атың кімді бір атшы? Азнаур. Әліулық. Шош жүзеді кеме кібігай, жүрегіңне ұчса да бейік, бейіклік жаныңыды жұрту, ол жер тапмай қалса да кейік, тауладады хава жұрту, шош жүзеді кеме кібігай, жан көкні, жүрегіңе жеріні баласылы алам тұғаллы, кім жегер әмілік әжерні, жұлдызла жылтырап тұғаллы, шош жүзеді, кеме кібігай. Терсіңі түзіңі де білген, ақшыны аманны да сезген, бірсі қар жарлыға, қар биге, қош жашайса қошылмай сөзге,
маңа сенсе кебе кебек ай, жұлдызлача жарық қарачай. Бір қолда жүрекні тұтқалай, бірсіне жаныңы алғалай, қуанчыны палақтан ұтқалай, мұратны өр жолға салғалай, маңа сенсе кеме кебек ай, жұлдыздан да жарық қарачай. Игіге игілік еткеллей, аманға да игі болалған, намысны бейікте әлткеллей, таңлары алтынға боялған, маңа сенсе кеме кебек ай, жанымы қиыры қарачай. Атала жұртсыз тұрмайбыз шай, жүрегім малқарға ашыға, жанымы алдады қарачай. Харбірін жұртына ашыра, шош жүзеді бейік көкте ай, жанымнан да татлы қарачай, малқарымча антлы қарачай.